Venise. Dans Venise de la Rouge, pas un bateau ne bouge, pas un pêcheur dans l'eau, pas un falot. Seul, assis sur la grève, le grand lion soulève, sur l'horizon serein, son pied d'airain. Autour de lui, par groupes, navires et chaloupes, pareils à des hérons couchés en rond. Dorment sur l'eau qui fume et croisent dans la brume, en léger tourbillon, leur pavillon. La lune qui s'efface couvre son front qui passe de nuages étoilés, demi-voilés. Ainsi la dame abbesse, de sainte croix rabaisse, sa cape au vaste pli sur son surplis. Et les palais antiques, et les graves portiques, et les blancs escaliers des chevaliers. Et les ponts et les rues, et les mornes statues, et le golfe mouvant qui tremble au vent. Tout se tait, fort les gardes, aux longues hallebardes qui veillent aux créneaux des arsenaux.